Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu Yüz yüzge programması, studiyada İmran Useynov çalışmaqta. Rusiye devleti Qırımtatar Milliy Meclis azası Eskender Bariyevni halqara qıdıruvğa ilân etti. Bu aqta Qırım uquq qoruyıcı gruppası haber ete. Böyleliknen Aqmescit mahkemesi Eskender Bariyevni Rusiyeniñ topraq bütünligine suiqast etkeninde qabatlay. Bu aqta Eskender Bariyev özü ne tüşüne eken, çünki diger devletniñ bütünligini bozğan devlet şu cinayette başqalarnı qabatlay. Ve şimdi o bizim studiyamızda. Eskender bey, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz. Hoş buldıq. Şimdi pek meraqlı, yani ne içün aynı şimdi bu davanı köterdiler, ne içün degende on dörtünci yılda da siz şimdiki Qırımda olğan akimiyetke uyğun degil ediñiz. Ebet, 2014 senelerde biz aktiv iştirak ettik, çünki men Qırımtatar Milliy Meclis azası olaraq biz Milliy Meclis içinde Rusiyeniñ qarşı kösterdik, çünki olar işğal yaptılar, qanunsız işğal ve halqara halqara uquq boyunca qanunsız bu bu şey oldı. Ve 2014 senede biz Qırımtatar halqınıñ qorçaluv komiteti yaptıq ve bu komitet bütün bütün Protsesslerge öz işini. Registratsion yapqan edi, biz matbuat konferentsiya alıp bardıq, er afta biz söyledik ne qadar tintüvlar yapalar, ne qadar hapishanege adamlar alalar. Soñra mende em 2014 senede olar evde bir Bir tintüv keçirdiler sizde, tintüv yaptılar. On dördünci sene aynı. E, soñra 2015 senede men Kiyevde olğanda, çünki biz komitetniñ koordinatorlarımız çıqtıq, koordinatorlar çıqtıq Kiyevge, soñra İstanbulğa bardıq, çünki benayetlarnı biz yolladıq Milletler Birleşken Teşkilâtına, Türkiyeniñ Cumhurbaşqanına ve Ukraina Cumhurbaşqanına. Demek, bu halqara işler içün, yani bu halqara davalarnı kötergeniñiz içün sizge de şimdi böyle bir. Yoq, yoq, daa 2015 senede yanvar ayında, ocaq ayında olar bizim aqqında cinayet iş açtılar. Anda dört maddeler edi. Onıñ içün biz Kiyevde qaldıq ve bu işni devam etmeye devam etmeye başladıq. Ve Qırımtatar Resurs Merkezi ya da Maalik Merkezi bunday yaptıq, bu insan aqları teşkilâtı. Ve bu bu taraftan 2015 seneden biz aktiv iştirak başladıq halqara halqara meydanlarda bu Qırım Qırım problemları, qırımtatar problemları kötermege. Meselâ, Milletler Birleşken Teşkilâtınıñ forumlarda, OBSYede ve ilâhre, ilâhre tedbirlerde, merasimlerde. Soñra men baqam, olar birinciden ne sebepten böyle cinaiy iş açtılar, iş açtılar, çünki biz em halqara aktiv iştirak etem ve bu da yüksek seviyege köteremiz biz bizim meselemiz ve 2017 senede başlap, onı 2018 biz aktiv iştirak başladıq bu halqara areket qırımtatar halqınıñ qorçaluv ve işğalsiz Areketi Liberate Crimea, bu Qırımğa azatlıq ya da Qırım boşatıñız böyle areketi başladıq ve bu areket içinde biz bütün, şimdi bütün dünyada kampaniyalar keçeler. Meselâ, 2018 senede on ekinci ekimde ya da oktâbrde biz başladıq kampaniya bayraqnen birleşken Liberate Crimea. Şimdi qırımtatar Demek, bu bayraq bayrağı bütün dünyanı keçmek kerek ve bütün Kiyevge dünyada qaytmaq keçe. kerek. Soñ 26 haziranda ya da iyünde kelecek Kiyevge. Aynı bayraq kününe. Bayraq kününe, ebet. Aman, aman, anda biz bu kampaniyanen ne isteymiz? İsteymiz ukrain, qırımtatar, türk derneklerini birleşmege. Ve şınçıq bu Liberate, Liberate Crimea halqara areketiniñ bir strategis biz şınçıq yazamız. Onıñ içün biz dekabr ayında ya da haziran ayında ve Ocaq ayında biz iştirak ettik İstanbulda, Ankarada, anda körüşüv yaptıq, bir fikirleşip, bu brainstorming kibi iş yaptıq. Eger bir söznen aytqanda, demek, böyle halqara faaliyetiñiz içün Rusiye devleti sizni halqara qıdıruvğa ilân etti, öylemi? Men bellesem öyle, çünki bizim aktiv işimiz olarğa, olarnıñ işlerge bir yasaq eteler, çünki biz tek millet vekillerinen körüşüv degil ve insan aqları teşkilât azalarınen degil, em biz, bizim kampaniyamız bütün nufuslarnıñ aqqında, bu nasıl olsun Almaniya vatandaşlar ya başqa vatandaşları, çünki olarnıñ fikirini da yüksek seviyege köteremiz ve Qırım aqqında da söyleymiz, çünki. Sözcesine bu faaliyet Rusiye devletine ve ayrıca Qırımnıñ işğaline pek tesir etemi? Ebet, çünki Rusiye özüniñ taraftan em Avropada, em Amerikada aktiv iştirak ete. Meselâ, bu sağ taraflı, sağ populist firqalarnı qol tuta. Ya da sol populist siyaset firqalarğa qol tuta. Onıñ içün biz köremiz, Almaniyada bu alternativa, Almaniyanıñ alternativa firqası bu Bundestagqa kirdi. Ya da şimdi İtaliyada böyle problem bar ve başqa Avropanıñ Birliginiñ Ülkelerde öyle problemler çıqalar. Eskender bey, Onıñ içün mına, bizlerge kerek nufuslarğa ya da vatandaşlarğa, bu bu ülkelerniñ vatandaşlarğa añlatmaya kerek. Çünki şunçıq bu 2019 senede kene saylavlar olacaq, Avropanıñ parlament saylavları olacaq ve bizlerge kerek anda adekvat siyasetçiler kelsinler, Çünki olar soñra bu Rusiyanıñ aqqında sanktsiyalarnı devam etecekler ve daa diplomatik ve ekonomik basqı etecekler. Qırım mahkemesi öz işini yaptı. Ebet. Ya İnterpol buña ne dey? Yani halqara qıdıruvğa İnterpol qabul ettimi? Yoq, şınçıq biz bu taraftan da çalışamız. Baqıñız, birinci taraftan Qırımnıñ ve işğal mahkemeler böyle qararlar yaptılar. Birinci qarar bu dekabr ayında, ekinci qarar bu ocaq ahında. Soñra olar, ebet, bu qarar içinde meni qıdıruvğa, halqara qıdıruvğa yaptılar. Ebet, bir sistema var, SNG, bu Sodrujestvo ya da Evet, sovet devrinde olğan sovet devrinde memleketlerge sizge yol qapalı demek. Olar içinde anda yol qapalı, çünki olar içinde añlaşma var. Eger men anda varsam, olar meni tutacaqlar. Ekinciden, İnterpol aqqında, ebet, olar ariza yazacaqlar, aman biz şınçıq Ukraina taraftan bütün vesiqalarnı toplaycamız ve Kösterecemiz, bu siyaset işi, bu, bu kriminal işi degil, bu siyaset iş. Ve men bellesem, İnterpol almacaq bu iş, 80, 90 fayız, men eminim, öyle olur. Aman, eki taraf, taraflı añlaşmalaya da mülkün olmağa, meselâ, Rusiye olsun Şveytsariya, Rusiye, Almaniya. Ve olar bu añlaşma içinde, men kelsem, anda da problem başından olmaya mülkün. Onıñ içün bizlerge birinciden kerek, men em protsessual taraftan küreş küreş devam etecem olarnen, em mahkemege verecem, halqara. mahkeme, Avropa mahkemelerge yazacam ve arizalarnı kösterecem. Ekinci taraftan, bu siyaset taraftan ve QMUK taraftan, bu publiçnıy taraftan da çıqaracamız ve bu işni devam etecemiz. Ve şimdi meraqlı, yani siz Qırım mahkemesine istinaf şikâyetini berecesiñizmi? Çünki qanunsız bir mahkeme ötkerildi ve adliyeciñiz de bar ekenmiş, yani adliyeciñiznen bağ tutasıñızmı? Yoq, ebet, bu eki dane mahkeme keçti. Em men, em menim yaqın soylarım, aqrabalarım haber yoq edi. Soñra biz baqtıq, kördik bu mesele aqqında, olar tez-tez keçtiler, apellâtsion mahkemesi keçtiler ve men bilesem, olar tez-tez yapacaqlar kassatsion, kassatsion Bu arizanı yazacaqlar ve tez-tez çıqarmağa isteyler. Ne sebepten? Biz tüşünemiz, olar ne yapmağa isteyler. Ebet, eger Qırımdan kelse, kelse bu arizan, bu Qırım mahkemeleriniñ qararınıñ, ebet, İnterpol baqmacaq öyle şey. Eger bu Moskvadan ya da Rusiyadan bu qarar mahkemelerden qararlarnı kelse, anda problem başlacaqlar. Çünki olarğa tüşünmege kerek olacaq, bu işğal yerden ya da başqa yerden, Rusiya yerden. Onıñ içün men belesem, bizlerge tez-tez kerek bizim adından, menim adımdan Rusiyeniñ Yuqarı mahkemege vermege kassatsion arizası. Muarririmiz haber ete, eki daqqamız qaldı, soñki sual berecem, qısqaca mümkün olsa cevabıñıznı beriñ. Sizni çoqusı Qırımda aq qoruyıcı olaraq bileler, amma baqıñ, şimdi endi Qırımğa yollar daa ziyade qapala ve bir de bir kontaktlar qurmağa daa ağır ola. Bu çareden nasıl, bu çareni nasıl çezmesini köresiñiz? Men Qırımda aktiv iştirak ettim çoq yıllar, yıl, onıñ içün çoq yıllar iştirak ettim, onıñ içün çoq dostlarım var, çoq aktiv iştirakçiler var, onıñ içün şunçıq bu bu zamanda çoq spetsifik mehanizmalar var, em internet, em bunda kelecekler, başqa yerde körüşecemiz ve men belesem, böyle Planlarımız var, nasıl eger böyle de olsa da, i biz bir eki yıl ziyade çalışamız bu taraftan, men belesem problem olmaz. Çoq sağ oluñız, bizge qoşulğanıñız içün. Men ise seyircilerimizge hatırlatam, bizim studiyamızda Milliy Meclis vekili ve Qırımtatar resurs merkeziniñ başı Eskender Bariyev bulundı. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız, iliklerde körüşeyik.